Terima kasih dan jazakumullahu khairan katsiran telah menonton video kami. Sebelum dilanjut, jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share kajian Ahad Pagi sebanyak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih. Jamaah sekalian, hafizakumullah, Bapak Ibu ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita panjatkan syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kan sedaya limpahan karunia-Pun Allah Subhanahu wa taala kita tasih dalam keadaan iman wal Islam lan ugi Allah Subhanahu wa taala tambahaken nikmat kita paring kesempatan kesehatan sehingga kesempatan enjang menika alhamdulillah kita waget bermajelis malih kagem mengkaji ayat lan hadis-hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugia napa ingkang kita lampahi menika pratandha bilih Allah Subhanahu wa taala ngersakaken kesaenanipun dumateng kula panjenengan sami. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Sinten tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah kesaenanipun pramila tiyang menika bakal dipun paringi kefahaman tumrap urusan agaminipun. Sebab Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, keselamatan kita gesang wit donya ngantos akhirat benjang niku gumantung kalian sejauh pundi pemahaman kita tumrap agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Tiang ingkang boten paham belas babagan urusan agami kita menika mangkeh berpotensi jatuh wonten ing perkawis-perkawis ingkang dipun larang dening Allah Subhanahu wa taala lan ugi nilaraken hal-hal ingkang dados kewajibanipun. Shalawat saha salam kita aturaken dumateng uswah hasanah kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia Allah Subhanahu wa taala dadosaken kawula panjenengan sami termasuk salah setunggal nggih saking umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang berhak pinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kita terus memperbanyak bersolawat dumateng beliau sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibnul Qayyim ngantos nyebataken enten kinten-kinten iku kawan dosa papan panggenan saha wekdal ingkang ting mriku dipun anjuraken bersolawat dumateng baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah setunggalipun inggih menika memperbanyak solawat di majelis-majelis ilmu, majelis-majelis dzikir. Termasuk wonten ing majelis ilmu mekaten menika mangke kita berkesempatan bersolawat lebih banyak dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab kita akan selalu mendengar nama beliau dipun sebat lan ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alaihi. Termasuk tiang ingkang bakhil niku inggih menika tiang ingkang nalika dipun sebat asmanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng tiang niku mboten kersa bersolawat dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian hafizakumullah, kita lajengaken pembahasan kita babagan al-usul ats-tsalatsah wonten kepanggihan ingkang terakhir menawi mboten klentu. Kita sampun bahas inggih menika tentang dalil-dalil saking mapinten-pinten bentuk ibadah. Kita sebataken malih nggih wa anwa'ul ibadati allati amara Allah biha mithlul Islam wal iman wal ihsan
wa minhu ad-du'a wal khauf war raja wat tawakkal ila akhirih. Kemudian Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah mangke nyebataken setunggal saking jenis-jenis ibadah dipun sertai dalil-dalilipun. Lan terakhir ingkang kita bahas inggih menika tentang ad-du'a nggih bilih dipun akan sebutaken wonten setunggal hadis ad-du'a huwa al-ibadah nggih ad-du'a huwa al-ibadah. Lan niku secara redaksi ingkang sahih nyebataken ad-du'a huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Adapun redaksi hadis ingkang nyebataken ad-du'a mukhul ibadah niku sebagian ulama mendhaifkan hadis menika. Sinoso maknanipun benar, maknanipun leres, tetapi secara redaksi hadis tidak sahih. Ingkang sahih inggih menika ad-du'a huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Lan ugi sampun kita bahas tentang wa dalilul khauf qaulu ta'ala fala takhafu wa khafuni in kuntum mu'minin. Ingkang kalih salajengipun nggih menika tentang dalil khauf nggih termasuk ibadah niku dados mangke ibadah niku enten ingkang amalan merupakan amalan zahir nggih lan ugi enten ibadah amalan batin. Ibadah amalan zahir niku kados misalipun salat nggih. Kemudian napa nggih haji, umroh niku amalan-amalan ingkang sifatipun zahir saged dipun tingali tiyang. Enten ingkang ibadah niku sifatipun niku qalbiyah. Sing ibadah niku ati. Zahiripun boten tampak, boten saged dipun tingali nggih. Ananging mangke saged ditingali saking dampakipun. Termasuk salah setunggal bentuk ibadah ingkang sifatipun qalbiyah inggih menika al khauf nggih, rasa takut, karena rasa takut niku adanya adalah di dalam hati nggih. Rasa takut niku adalah ibadah qalbiyah, ibadahipun hati. Lan takut niku ada dua jenis kados ingkang sampun kula aturaken. Enten takut ingkang sifatipun niku tabii nggih, enten takut ingkang syar'i nggih. Nek takut ingkang tabii niku jenengan kita ajrih dumateng kewan-kewan sing buas nggih. Ajrih niku takut ingkang tabii dan tidak mengapa nggih. Kita wedi kalih macan, wedi kalih ula nggih, wedi kalih napa nggih sing pancen kudu diwedeni secara tabiat niku tidak termasuk syirik nggih. Ning mangke enten takut ingkang sifatipun syar'i. Takut ingkang syar'i niku dos pundi? Wedi kalih demit nggih, wedi nglewati kuburan, wedi nglewati punden, wedi nglewati ngisor wit sing biyen pernah damel gantung diri. Niki termasuk takut ingkang syar'i, ingkang kita mboten pareng ajrih. Lho nek kita niku ajrih melewati kuburan sing diwedeni napa? Wedi karo wong mati, Ustaz. Wong mati awake dhewe ya arek mati. Nggih, pramila salah setunggal cara ngeten nggih, di antara cara setan niku mangke menyesatkan manusia niku adalah dengan apa? Takhwif. Nggih, dieden-edeni. Nggih, diden-deni. Kowe engko nek ora ngene dadine ngono, nek ora ngono dadine ngene. Nggih. Sehingga mangke nek sudah ada rasa takut, nggih, misalipun ngeten, kita wis duwe rasa wedi sik. Wah nek lewat jalan kono kae wong ketok rada rungkut, angker ngeten nggih. Wis napa jenenge wis wedi sik. Semakin takut nek niku rasa takut niku saya dipupuk, saya dituruti, mangke setan niku mlebet ing tahapan salajengipun. Napa tahapan salajengipun? Awakmu nek lewat kono kae engko ben ora wedi, ben aman, awakmu kei barang iki misalnya ngoten. Nggih. Terus setan niku nalika ajeng menggelincirkan umat menungso niku mboten kok njur langsung dijak langsung ring syirik, ring kafir, perbuatan ini mboten. Tapi bertahap, pelan-pelan. Pramila dalam Islam niku mangke enten ingkang dipun wastani saddud dzari'ah. Napa saddud dzari'ah niku? Saddud dzari'ah niku cara menutup celah atau nggih kesempatan kepada sesuatu yang akan menghantarkan pada perbuatan haram. Terus perkawis-perkawis yang akan menghantarkan kepada perbuatan dosa niku dilarang dalam Islam.
Contoh misalipun teng Al-Qur'an jenengan boten enten tidak akan kita dapatkan ayat yang mengatakan janganlah kalian berzina. Tetapi larangan tentang zina teng Al-Qur'an apa? Wala taqrabuz zina. Sira kabeh aja cedak-cedak marang perbuatan zina. Tegese napa? Aja melakukan perbuatan-perbuatan yang dapat menghantarkan kepada perbuatan zina. Napa mawon niku? Kathah mangke ikhtilat. Pramila teng Islam dilarang ikhtilat. Ikhtilat niku campur baur tiang jaler lan setri teng papan panggenan nggih teng papan pundi kemawon ngati-ati. Kholwat niku napa? Berduaan tiang jaler kali tiang setri di tempat yang sepi karena nanti yang ketiganya setan. Nggih. Bahkan saking ngaten nggih para ulama menjelaskan saking kehati-hatiannya dalam bab perkawis mekaten menika untuk menutup celah supados mboten terjadi kepada perbuatan maksiat. Bahkan kadang-kadang perkawis-perkawis ingkang baik pun kita tinggalkan. Contoh misalnya apa? Misalipun ngucapaken salam. Nggih. Sebagian ulama memakruhkan, bahkan melarang bapak-bapak utawi mas-mas mengucapkan salam kepada ibu-ibu utawi kepada kepada macan-macan. Macan niku mama cantik katanya gitu. Jadi saya ada istilah baru macan katanya, mama cantik katanya. Kenapa? Karena dikhawatirkan menimbulkan fitnah. Sing ibu-ibu nggih ngoten. Nggih. Mengucapkan salam niku suatu hal yang baik. Nggih. Tapi nek napa ibu-ibu yang masih muda nek sing sepuh dibolehkan oleh para ulama eten nggih. Insyaallah nek sepuh-sepuh ya ora tertarik. Suarane ya wis ora patek kempling nggih. Weruh rejengane ya wis ora patek anu lah. Sudah ora patek menggoda. Tapi nek yang muda-muda termasuk misalipun bersin. Waji, alhamdulillah ngoten nggih. Niku ibu-ibu, kalau ibu-ibu niku adalah ibu-ibu muda niku asan mboten ndongaaken yarhamukallah. Napa malah nuwun sewu kadang-kadang kita niku ibu-ibu len jawab rada kemenyek meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ustaz. Ngoten. Alah, wong kok kemenyeke. Duh, niku nek tiyang ingkang nuwun sewu sing dalam hatinya fi qulubihim marad, yang orang yang dalam hatinya niku ada napa? Ada penyakitnya, niku mangke melayang-layang lho, Bu. Ya Allah, suarane kaya ngono jero wonge kaya apa ngoten. Nah, niku namanya saddud dzari'ah. Nggih, karena setan niku cara menyesatkannya dengan cara yang seperti itu. Tapi kita kembali termasuk dalam bab khauf tadi, niku setan niku mboten langsung ujuk-ujuk langsung ngejak yo syirik, yo kafir, mboten. Prosesipun diantaranya lewat tahwif, dieden-edeni, ditakut-takuti. Baru nek wis sudah napa jenengipun sudah berada di puncak rasa takut, baru akan diajak untuk melakukan hal-hal yang kemudian menyimpang. Kita lajengaken wa dalilur raja qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ingkang salajengipun termasuk ibadah hati. Nggih, termasuk ibadah hati niku adalah ar-raja, berharap. Nggih. Maka Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, harapan, ngarep-arep, berharap niku kita hanya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena berharap kepada manusia niku hasilnya kecewa. Kali sinten kemawon. Berharap kepada anak kadang-kadang kecewa. Nggih. Kita kadang-kadang tiang sepah sangat berharap kepada anak engko digadang-gadang. Nggih, engko anakku dadi. Boleh berharap tapi sewajarnya saja. Tetapi harapan yang paling besar adalah kita tumpahkan kepada sinten? Kita harapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi berharap kepada orang-orang lain yang memang suka PHP, ngoten nggih. Pemberi harapan palsu. Wis diharap-harap tenanan tibake tekan gone tidak seperti yang kita harapkan. Kadang-kadang non sewu aja meneh wong liya sing adoh-adoh, wong berharap dengan suami dan istri aja kadang-kadang niku ya mengecewakan. Nggih napa mboten, Bu? Nggih, sok kecewa berarti sampeyan. Pak, niki ibu-ibuke kadang sok kecewa kalian jenengan, Pak.
Bapak nate kecewa kali berharap kali istri kemudian kecewa Bapak? Wegah kalah. Tak wales kok. Lho nggih, kita niku berharap ngeten nggih dengan sesama wong dengan pasangan saja niku nek kita niku betul-betul hanya berharap kepadanya niku kadang-kadang kecewa. Makanya berharap yang benar itu hanya kita boleh berharap niku napa to? Menggantungkan sesuatu atau mengharap untuk mendapatkan keutamaan nggih hanya kepada sinten Allah Subhanahu wa taala. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan sholiha. Mongko sinten tiyang ingkang mengharap yarju liqa'a rabbih nggih berharap meyakini akan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala falyamal 'amalan sholiha. Lah ning nek kita niku gadah pengarep-arep punya harapan besar untuk bisa selamat dunia akhiratnya, maka napa? Falyamal 'amalan sholiha. Hendaknya dia beramal soleh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Lan boten nyekutaaken sesuatu pun dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita lajengaken ingkang salajengipun wa dalilut tawakkal qauluhu ta'ala wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa qauluhu ta'ala wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Ingkang salajengipun termasuk napa jenengipun ibadah hati niku barang sing ora ketok. Nggih, tiyang sanes mboten ngerti niku jane tiyang niki duwe rasa wedi karo Allah napa mboten niku mboten ketok kecuali nanti ketika dia niku melakukan napa jenenge hal-hal ingkang tampak. Contohipun misalnya ngeten nggih. Jane kita niku asline wedi tenanan mboten sih dumateng Allah ngaten niki. Kinten-kinten bapak-bapak antara sinten takut kali Allah kali takut kali polisi niku kira-kira gede takut kali sinten Pak? Nah, tenan ngaku. Ya. Kula nggih pun bedhek mesti jawabane ngaten niku. Ndong nggih. Nek kalih Allah niku kadang-kadang kita istasih sok rada wani sembrono. Nggih. Nek kalih polisi masyaallah. Lah wong awake dhewe lewat teng dalan krungu sempritan tir ketok nggo rompi ijo wis mak teratap kok. Padahal niku tukang parkir. Nggih. Kenapa mak teratap? Rumangsa ngerti orang nggo helm, orang nggawa surat-surat mak teratap. Ning awake dhewe nun sewu ninggalke salat apa nate mak teratap? Nggih, mboten to. Sedina awit subuh ngeten ngantos makin dalu belas ora maca Quran mak teratap, Pak Bu. Mangke tak kei hadiah nek sing mak teratap. Nggih. Nah, wa 'alallahi fatawakkalu sematan ugi tawakal, nggih. Tawakal niku napa? Tawakal niku nek bahasa nek kiamat niku napa? Nggih, sumeleh, sumende. Ini memasrahkan sedaya urusan kita niku hanya kepada Allah. Tapi tentunya tawakal yang benar niku adalah tawakal yang disertai dengan apa? Ikhtiar, usaha maksimal. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Nek kita niku pun duwe krengket ingkang kuat, kita pun duwe niat ingkang bulat, fatawakkal 'ala Allah bar niku pun serahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Makanya orang hidup niku ngeten kuncinipun niku. Memulai pekerjaan napa kemawon dimulai dengan bismillah. Melakukan pekerjaan lillah karena Allah Subhanahu wa taala. Maka nanti endingnya niku pasti alhamdulillah dan terarah. Artinya apa? Dalam segala hal niku kita niku pokoke pasrahaken sedayanipun dumateng sinten? Allah Subhanahu wa taala. Ning sepindah malih dalam bab tawakal niki dipun jelasaken dening para ulama, tawakal yang benar niku saksamunipun kita usaha maksimal. Nggih. Terus mboten ger napa jenengipun ora ana usaha, ora ana apa-apa, pokoke penting aku tawakal wae ngoten. Mboten. Karena ikhtiar menika kiambak juga merupakan apa? Ibadah. Pramila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nate negur seorang Arab Badui. Datang teng masjidipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, nggih, tekan ngarep masjid niku untane teko diculke mboten dicencang. Didangu ditanglet teng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Mas, untamu kok teko diculke ngono ki piye?" Jawabannya, "Aku tawakal mbek Allah." Dan maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tawakal niku kamu ikat untanya,
kemudian kamu bertawakal kepada Allah. Nggih. Terus ampun ngawur nggih memahami makna tawakal niku. Nggih. Nek mboten pitados mangke mang dengan cobi jenengan nek teng Saben teng Tegal kan sok napa numpak sepeda motor. Nggih to? Lah mangke kok diparkir nang pinggir dalan kuncine tinggal kono aku tawakal. Hilang tenan ngoten. Lho napa malah zaman sakniki kunci motor ditinggal nang pinggir dalan wong nang jero omah wis digembok motor iso hilang. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, dan hendaknya hanya bertawakal kepada Allah saja jika kalian betul-betul beriman. Coba kita lihat tawakal niku pengaruhnya Masya Allah. Jenengan tingali dalam perang Badar. Perang Badar niku perang besar yang pertama. Saya katakan perang besar yang pertama karena saderengipun pun enten perang-perang kecil, ekspedisi pengiriman pasukan dalam jumlah 30, 50, 100 orang pun enten sebelum perang Badar Kubro. Perang Badar niku perang yang sangat menentukan. Sampai baginda Nabi SAW coba jenengan tingali. Baginda Nabi teng perang Badar niki Nabi SAW niku gambarakan dumateng kita bagaimana bentuk tawakal dan ikhtiar yang maksimal. Padahal beliau seorang nabi. Ikhtiaripun Nabi dos pundi? Ikhtiaripun Nabi SAW niku dengan apa? Mengatur strategi perang. Strategi perangnya Masya Allah. Bahkan plan A, plan B niku pun ditetapkan oleh Nabi SAW. Formasi barisannya niku begitu sana orang kafir Quraisy niku napa menyerang dengan panah niku justru para sahabat niku suruh jongkok, Bu. Kuda semakin dekat mereka lari mendekat. Niku para sahabat niku jongkok bersembunyi di belakang tameng. Tapi begitu mereka sudah dekat, secara tiba-tiba para sahabat serempak bangkit kemudian melawan. Niku ternyata secara strategi perang niku ternyata bikin orang-orang kafir niku kaget. Nih. Strategi perangnya diatur dari Nabi SAW. Kemudian yang kedua ada plan A, plan B-nya seperti yang diusulkan oleh Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'ad ngusul ngeten, ya Nabi SAW, ini peperangan ini kalau Allah berikan kemenangan memang itu yang kita harapkan. Tapi seandainya nanti terjadi kekalahan, di barisan paling belakang sudah kami siapkan tenda komando. Jadi Nabi teng mriku mangke ngomando peperangan teng tenda niku. Ditemani Abu Bakar As-Siddiq nggih pun digeke tenda dening Sa'ad bin Mu'ad radhiyallahu anhu. Bahkan beliau mengatakan di belakang juga sudah kami siapkan kendaraan yang paling baik. Mangke nek peperangan niku dimenangkan oleh kita kaum para sahabat, alhamdulillah. Tapi nek ngasek kalah, maka jenengan segera kembali ke Madinah dengan mengendarai kendaraan itu. Diatur plan A, plan B-nya. Dadi mboten konyol ngeten. Strateginya diatur. Tetapi ugi coba kita tingali. Strategi semuanya diatur, barisannya diatur lan sak panunggalanipun lendonga Nabi sallallahu alaihi wasallam dos pundi. Beliau lendongo niku le menengadahkan tangan niku ngantek inggil ngeten niki. Tinggi sekali le mengangkat tangan niku. Ngantek napa selendang surbanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam niku berkali-kali jatuh. Surbane jatuh di napa benekke malaikat Abu Bakar. Jeglok meneh, dipasang meneh. Bahkan ngantos Nabi sallallahu alaihi wasallam niku doanya dihentikan oleh Abu Bakar. Saking napa? Saking Abu Bakar saking ternyuhnya, ngoten lho. Saking ternyuhnya lihat doanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam niku ngasih Abu Bakar mengatakan ya Rasulullah sudah. Padahal dalam surat Al-Anfal niku dikisahkan, teng Al-Anfal banyak berkisah tentang surat perang Badar, dikisahkan bahwa sebenarnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu dalam tanda kutip sudah mendapatkan bocoran bahwa di perang Badar itu akan dimenangkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ning cobi tiga atau tingali, lendungan niku lho tenanan. Nggih. Tawakali dumateng Allah niku Masya Allah. Tentunipun sak sampunipun kita napa berikhtiar. Maka di perang Badar niku karena sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam betul-betul tawakalnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berikan kemenangan secara gemilang. Sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat pasukannya hanya 1000, nggih, pinten? 300, nggih. Kok 1300? 300
13. Hanya 300 orang melawan orang-orang kafir Quraisy cacahipun 1000. Orang kafir 1000. Sementara Nabi SAW itu hanya 300 sekian. Ada yang mengatakan persisnya dengan Nabi SAW 314 bersama dengan Nabi SAW. Tapi subhanallah kemenangan begitu besar didapatkan. Kenapa? Kata para ulama, karena para sahabat radhiyallahu anhum tawakalnya niku 100% dumateng Allah. Tapi coba kita tingali teng perang Hunain. Wa yauma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum minallahi syai'a. Allah kisahkan wonten surat At-Taubah tentang perang Hunain. Wa yauma Hunain, dan pada hari perang Hunain, id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a. Ketika kalian niku bangga dengan jumlah yang besar, maka jumlah yang besar itu tidak memberikan manfaat sedikit pun bagi kalian. Artinya apa? Kata para ulama, di perang Hunain walaupun mangke endingnya niku menang, ngeten. Endingnya itu tetap menang kaum muslimin di perang Hunain itu. Tetapi di awal peperangan niku Nabi SAW dan para sahabat niku sempat ambiar, sempat remuk, Pak. Apa yang menyebabkan kekalahan di babak pertama perang Hunain ini? Karena di perang Hunain ini para sebagian sahabat tawakalnya sudah tidak 100% kepada Allah, tapi tawakalnya sudah bertawakal sebagiannya kepada apa? Jumlah pasukan, jumlah yang besar. Karena memang di perang Hunain itu jumlahnya besar, 12.000 pasukan, tetapi 12.000 niku yang 10.000 yang 10.000 niku adalah pasukan inti yang dari Medina. Terus perang Hunain itu kan setelah selesai pembebasan kota Mekah, Nabi SAW saking Medina dengan pasukan 10.000 pasukan ke Mekah membebaskan kota Mekah. Kalau dalam sirah maka disebut dengan Futuh Mekah niku. Begitu Mekah sudah dimerdekakan, sudah dibebaskan, maka kemudian banyak orang yang kemudian masuk Islam. Berbondong-bondong masuk Islam. Dari setelah selesai Futuh Mekah, Nabi SAW langsung lanjut ke sebenarnya mau menyerang Bani Thaqif teng kota Taif. Karena begitu Mekah dibebaskan, seluruh suku-suku niku tunduk kali Nabi SAW kecuali Bani Thaqif. Bani Thaqif niku teng kota Taif. Bahkan dia berencana mau melawan, mau menyerang Nabi SAW. Maka sebelum mereka melawan, menyerang, Nabi SAW berangkat ke kota Taif dengan pasukan 10.000 yang dari Madinah wau nika plus 2.000 mu'alaf. 2.000 sing gek nembe mlebu Islam, dadi totale wong 12.000. Begitu di jalan mpun mulai enten sing nyeletuk ngeten, awake dhewe saiki ora bakalan kalah, wong pasukane akeh. Kurang lebih bahasanipun ngeten niku. Awake dhewe saiki ora bakalan kalah, wong saiki pasukane napa? Akeh. Wong biyen ning perang Badar wong 300 wae menang, apa meneh saiki wong 1.200. Ngeten. Jadi pun mulai napa? Pun mulai iktimat lan tawakalipun niku pun mulai bersandar kepada napa? Jumlah pasukan. Maka apa yang terjadi? Maka di perang Hunain niki remuk di babak pertama dari perang Hunain niku. Jamaah sekalian hafizakumullah niki tentang napa? Tawakal. Lan ugi dalam bertawakal niku disertai dengan ikhtiar, dengan usaha semaksimal mungkin, senajan usaha niku dengan sesuatu yang kelihatannya tampaknya kecil. Ampun tingali usaha nipun, sing penting niku bentuk ikhtiarnya. Kula nanti kepanggih kali tiang Arab ting napa Arab Sarkli nika, Pasar Kliwon, niku beli niku kula teng griyanipun niku dodolan teng jero omah niku. Teng ngarep omah niku ora ana tulisane napa-napa, wis pokoke teng mriku sedia madu, kemudian napa habatus sauda macam-macam enten nika. Pak, niki stok jenengan ki ya, Mbak? Bukan Ustaz, ini saya jualan. Lah jualan ning jero omah ngene apa ya wong ana sing ngerti nek sampean dodolan gitu.
Tahu Ustaz, ngeten. Tahu. Nggih. Ada yang beli? Ya ada. Ngeten. Lho kok jenengan dodolan kaya ora niat ngene to, Pak? Ya sing penting aku wis usaha jarene. Iki usaha, aku usaha. Iki pokoknya aku nek ndonga njaluk rezeki iki aku wis usaha tenanan ngeten. Usahane napa? Dodolan ngeten. Meskipun dodolannya itu sederhana sangat, artinya apa? Tetap harus ada ikhtiar, ada usaha, kemudian baru kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kita tingali kehidupanipun orang-orang terdahulu. Sinten Maryam misalipun. Maryam, setelah melahirkan, setelah melahirkan Nabi Isa alaihissalam, karena pancen Maryam Siti Maryam jadi Siti niku saking kalimat napa Bu? Siti niku saking sayyidah. Nek wong lanang sayyid, nek tiang setri sayyidah. Niku panggilan tuan lah ngeten nggih. Panggilan kehormatan. Ning wong Jawa nek kon ngomong muni sayyidah niku kangilan, sing penak dadi Siti ngeten. Siti Maryam, Siti Khadijah ngeten. Jenengane Maryam tok mboten mawi Siti asline. Maryam niki begitu hamil nggih, setelah ada utusan dari Allah, malaikat yang meniupkan ruh kepada rahimnya Maryam hamil, kemudian dia meninggalkan kampung. Ringkesipun kemudian setelah lahiran beliau niku bersandar di pohon kurma. Coba kita tingali wonten Al-Qur'an surat Maryam ya. Wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlah tusaqit alaiki rutoban janiyah. Allah memerintahkan kepada Maryam alaihissalam untuk napa Bu, Pak? Ngiyot wit kurma. Wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlah. Goyangkanlah pohon kurma itu tusakit alaiki rutoban janiyah. Maka nanti akan berguguran kurma-kurma muda. Coba. Kinten-kinten Pak Bu, nek wong gek bar-babaran lemes ngenten niku kula nggih dereng ngrasake. Ketoke ngenten ketoke ngenten. Niku bar ngeten niku didhawuhi dening Allah ken apa? Ken ngiyot wit kurma. Niku masuk akal napa mboten? Niku nek sing didhawuhi ngeten niku wong sepanjang niku mesti bantah kok. Ya Allah jane jenengan mikir mboten to ngoten. Lah wong gek bar bar lahiran awak sih kesel lemes kok ngene kok dikongkon ngiyot wit kurma. Nabi bagi beliau orang yang bertakwa kepada Allah tidak berpikir itu. Pokoknya dikongkon yo mangkat. Nabi Musa alaihissalam nalika beliau melajar saking kejarannya Fir'aun dan bala tentaranya, Musa bersama dengan mantan-mantan tukang sihir yang kemudian beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala lari saking Mesir, doyak oleh Fir'aun, ketemu lautan, ngarep laut, buri Fir'aun bala tentarane. Nek maju bablas nyebur laut, keselep, mundur, bengep. Subhanallah, dawuhipun Allah napa? Anidrib bi'asakal bahr. Musa, tongkatmu itu loh gepukno ning lautan. Nek awake dhewe sing didhawuhi niku kan ya tenanan apa ora iki? Gitu tuh. Tapi bahkan kata para ulama Maryam, Nabi Musa ketika didhawuhi untuk ikhtiar, untuk usaha, Maryam dengan ngiyot wit kurma, Musa dengan gepukaken tongkatnya di lautan, keduanya itu belum mendapatkan bocoran. Musa itu belum mendapatkan bocoran kalau ternyata dengan pukulan tongkat ke lautan itu kemudian lautan akan terbelah. Belum dapat bocoran itu. Bagi Musa didhawuhi dening Allah bismillah. Intinya maknanipun napa Bapak Ibu sekalian hafizakumullah. Tugas kita niku sakniku namung taat dateng Allah. Endingipun hasilipun ajeng dados kaya napa niku nomor 24. Sing penting sakniki niku enten dawuh saking Allah ken napa kemawon niku jawaban apa? Sami'na wa ata'na. Kon ngaji. Kon maca Quran. Engko hasilnya napa niku pun serahkan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Mboten usah kakian perceko sakniki wong sakniki dikongkon ngeten di seminar kesek. Di seminar diskusi akhirnya nggak mati ora kelakon nglakoni kesuwen le seminar kesuwen le diskusi
Syariat iki sik didiskusikan dulu, diseminarkan dulu. Tugas kita niku seperti yang sudah dicontohkan oleh para nabi dan orang-orang soleh terdahulu, begitu ada dawuh saking Allah, bismillah, sam'an wa ta'atan. Tugas kita niku namung niku mawon. Kita kan berdakwah, kan berjihad, kan infak, kan korban. Mboten usah kaken perhitungan. Nabi Musa niku mboten mawi perhitungan. Begitu anidrib bi asakal bahr, Nabi Musa ambil tongkatnya pukulkan jebret. Nabi Musa ora mikir, kira-kira apa ya? Kok mosok aku kepepet ngarep laut mburi Firaun baru tentara kok dawuhe gerkon apa? Nggih. Padahal nek dengan cara yang lain kira-kira mungkin enggak kagem Allah. Misalipun teko rasah dadak ngepruk kenapa tongkat teng lautan ngerti-ngerti laut teko terbelah jebret lewat. Saged napa mboten? Saged. Utawi Allah utuskan malaikat Jibril nggawa sayape Jibril dicuthik niku Nabi Musa sak pengikute mun cedut nyebrang. Saged napa mboten? Saged mungkin. Tapi Allah mboten ngrasake niku karena Allah pengen paling pengajaran, pengen ngajaraken dumateng kita nek awakmu napa jenengipun dalam kondisi apapun bekerjalah dengan semampu maksimal kamu, apa yang bisa kamu kerjakan, setelah itu tawakal dumateng sinten? Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wad dalil raghbah war rahbah wal khusyuk qauluhu taala. Kemudian salajengipun inggih menika tentang ar-raghbah war rahbah, nggih harap-harap cemas ngeten nggih, sedap-sedap ngeri ngeten nggih. Terus orang beribadah niku juga ada yang namanya napa? Harap-harap dan cemas. Ada harapan besar ibadah kita dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ada harapan besar semua ibadah kita niku ditampi dening Allah. Tapi jangan sampai over harapanipun yang kemudian melupakan kecemasan kita. Tetap ada kecemasanipun. Ada kekhawatiran. Sebab napa? Tiang niku nggih kata para ulama antara harap-harap dan cemas, antara khauf dengan roja niku harus seimbang. Sebab tiang ingkang napa jenengipun harapannya nggih niku terlalu tinggi tapi tidak ada rasa takutnya, tidak ada kecemasannya, niku dikhawatirkan nanti napa jenengipun kebablasan dadi wong sing sombong, dadi wong sing sembrono ngeten nggih. Misale ngeten kita berbuat maksiat nggih, akhiripun kita gampangaken maksiat, ora apa-apa kan Allah Ghafurur Rahim ngeten. Kan Allah Maha Pengampun ngoten. Nggih, mugakno sebagian napa jenenge ulama niku mengatakan ngenten. Kadang-kadang napa jenenge orang yang berilmu niku potensi untuk bermaksiatnya itu lebih mudah daripada orang yang awam, yang ilmunya pas-pasan. Kenapa? Karena orang yang berilmu niku ngerti carane tobat ngoten. Mergo ngerti carane tobat, akhirnya napa? Gampang ke. Ning wong sing ora ngerti carane tobat niku nek arek maksiat niku malah wedi tenan. Karena nganggapnya enggak ada pintu tobat lagi. Ngati-ati. Nggih. Kados njenengan dahar napa niku nek dahar napa sing jane pantangan basan ngerti obatin niku lak rada gampang nggih ngoten. Nggih. Nggih. Kula riyen pun mulai jane rada ninggalke sing guring-guringan ngoten nggih. Wajan, solet nanti mau tak tinggal. Kolesterol kula inggil ngoten. Suatu saat enten sing ngandani, Mas sampeyan nek kolesterolnya jajal minum minyak zaitun. Mbah tak coba minum minyak zaitun niku alhamdulillah biidznillah niku kok ya penak wae ngoten. Bar niku akhirnya tambah wani meneh. Wah ora apa-apa mangan gorenganku bar kowe ngombe minyak zaitun ngoten. Ngerti obate, ngertine cara taubat. Maka dalam ibadah Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan innahum kanu yusari'una fil khairat, sesungguhnya mereka dahulu itu selalu bersegera dalam kebaikan. Nggih. Wa yad'unana raghaban wa rahaba, dan mereka senantiasa berdoa kepada kami dengan harap-harap cemas, penuh harapan dalam doanya, penuh dengan harapan supaya doa niku dikabulkan. Tetapi ada kecemasan ketika kita sholat. Kenapa begitu salam assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, dawuh kan apa Bapak Ibu? Istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini sebenarnya mengajarkan kepada kita kenapa? Karena nuwun sewu, bisa jadi dalam sholat kita niku mangke enten perkawis-perkawis ingkang kirang.
Enten bapak ibu sing salat niku awit takbiratul ihram tekan salam niku belas ora eling apa-apa kecuali eling dumateng Allah. Enten bapak ibu? Nek kuwalike kula percaya. Nggih, karena Masya Allah. Makanya begitu sholat itu kita kan istighfar, astagfirullah, astagfirullah. Kita tetap yakin, optimis, nek sholat kita dipun tampi, tapi juga ada kecemasan. Maka kita beristighfar setelah selesai sholat. Wa kanu lana khosyiin, dan mereka itu khusyuk. Khusyuk maknanya pun khusyuk niku napa? Ternyata sebagian ulama mengatakan khusyuk niku kalau dalam sholat misalipun bukan berarti sing jenenge khusyuk niku awet takbir tekan salam mboten eling napa-napa mboten. Al khusyuk bimana al khudu, sebagian ulama mengatakan al khusyuk adalah al khudu, dan kekhusyukan itu adalah ketundukan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Makanya khusyuk niki adalah hanya Allah Subhanahu wa taala yang mengetahui. Terus khusyuk dalam sholat misalipun niku tidak berarti kemudian diwujudkan dalam nek sholat niku oleh sedekap tangannya nggak setekan gulu terus dingklu untuk mboten mesti. Kekhusyukan niku adalah dilihat efeknya. Kekhusyukan niku dilihat athar dan dampaknya. Orang yang khusyuk niku adalah orang yang kemudian apa? Dia tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Orang yang khusyuk niku napa? Orang yang khusyuk niku orang yang meyakini akan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang yang khusyuk niku seperti apa? Orang yang khusyuk niku adalah orang yang yakin akan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yakin nek kita niku ajeng mati, yakin nek kita niku ajeng menghadap Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan itu yang kemudian apa? Merupakan buah lahir dari apa? Al khusyuk. Maka dengan keyakinan akan kematian, keyakinan akan datangnya, akan kehidupan kembali di akhirat, akan ada balasan surga dan neraka, itulah yang kemudian akan mendorong kita untuk taat datang Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wa dalilul inabah qaulu ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimulah. Dalil inabah niku kembali, ya, kembali kepada siapa? Kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anibu ila rabbikum, maka kembalilah kalian semuanya kepada Tuhan kalian, wa aslimulah, dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal inabatu hiya arruju ilallah fi kullil umur. Inabah niku adalah kembali kepada Allah dalam segala urusan kita. Maka kula sering matur Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, dalam hidup dan kehidupan kita niku jangan pernah melewatkan sesaat pun Allah Subhanahu wa taala. Allah libatkan dalam sedaya urusan kita niku. Makanya dalam amalan yaumiyah kita, doa-doa seharian niku kita diajarkan dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jenengan medal saking dalem wau. Ndonga mboten Pak Bu? Sing jawab wong loro tok ra apa-apa. Nggih. Perwakilan. Ketika kita medal saking dalam, kita didhawuhi bismillahi tawakkaltu ala Allah, melibatkan Allah Subhanahu wa taala. Jenengan dahar ngunjuk bismillah, kita libatkan Allah. Kita selesai melakukan aktivitas, alhamdulillah, melibatkan Allah. Dalam bab napa kemawon, bahkan jadikan Allah niku adalah zat satu-satunya dan yang pertama kita libatkan dalam urusan kita. Nih. Allah kita jadikan sebagai zat yang pertama dan satu-satunya yang kita libatkan dalam urusan kehidupan kita semuanya. Sebelum yang lainnya niku pertama Allah riyen. Bu Ibu, nek putrane wayahe gerah niku pertama sing dilampahi apa Bu? Nyuwun datang Allah, golek obat, ring dokter, napa-napa. Biasanya begitu anak panas niku bingung golek obat sik. Diobati ora mari ring dokter. Kok neng dokter rumah sakit ora mari saya parah. Niku lagi merengek-rengek di hadapan Allah. Nggih mboten Bu. Padahal kudunya harusnya niku pertama itu adalah Allah. Ibu-ibu putranipun panas, demam misalnya. Kok panas? Mendet toyo petak misalnya, ambil air putih. Bacakan Al-Fatihah. Bismillah ya Allah. Dirukyah boleh napa mboten? Boleh angsal ngrukyah niku kabeh kita boleh saged. Nggih. Bacakan ayat Al-Qur'an karena Al-Qur'an ku syifa.
Nggih. Kita doakan kepada Allah, mintakan obat dulu kepada Allah. Oh, kok orang medun panas ya nembe. Oh, kok urung mandi. Nggih, pancen sing ngruqyah ya pancen cahe ya ora patek beres. Lah subuhan 6:30 kok ngruqyah ya sing diruqyah jine guyu. Awakmu ngruqyah aku salate subuh 6:30 kok ngoten. Nggih, diguyu kalih jine ngoten. Oh ya obat secara medis napa. Oh, pertama kita libatkan Allah Subhanahu wa taala. Wal iqbal alaihi subhanahu wa ta'ala bi ibadatihi wa imtithali awamiri wa jnabi nawahihi. Inabah niku adalah kita mengembalikan atau kembali kepada Allah dalam setiap sedaya urusan kita. Urusan napa kemawon? Gula wentah anak, gula wentah putu, ngajari napa kemawon, niku kita libatkan semuanya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dan nggih menyerahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beribadah, melakukan apa yang diperintahkan, menjauhi apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku inabah. Kembali intinya kita niku pasrah bungkuan kembali kepada Allah, nyerahaken dan melibatkan sedaya urusan kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa dalilul isti'anah qaulu ta'ala iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Kemudian dalil isti'anah niku napa? Minta pertolongan. Nggih. Minta pertolongan, kita hanya juga meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti ikrarin jenengan nek salat niku lho Pak Bu. Nggih, jenengan kita daya nek salat kan pun matur, kita pun ngendikan wonten ngarsanipun Allah, iyyaka na'bud, ya Allah, namung dumateng panjenengan kula menyembah, wa iyyaka nasta'in, lan namung dumateng panjenengan kula nyuwun pitulungan. Ning kadang-kadang nuwun sewu perilaku menungso kita niki kadang-kadang napa ingkang dipun ucapaken kalih perilakunipun kadang-kadang bertentangan. Teng salat ngendika maos iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, bar kowe mlayu ring dukun, melayu. Nggih. Meminta pertolongan hukum asalnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi boleh meminta pertolongan kepada selain Allah Subhanahu wa taala dengan syarat. Pertama, orang yang kita minta pertolongan itu memang mampu untuk mengerjakannya. Saya minta pertolongan kepada Mas Sandri. Saya bilang, "Mas, tolong terke aku supiri yang Temanggung ya." Kan mampu, sing iso nyupir tentunipun. Nggih. Engkang nomor kalih yang dimintai pertolongan niku hadir, ada orangnya. Nggih, ada. Jadi kalau orangnya nggak ada juga nggak boleh. Misalnya saya punya saudara misalnya di Jakarta, ya kemudian saya bilang, "Kang, aku anu ya, diewai iki. Boleh napa mboten?" Nggak boleh karena orangnya nggak hadir. Nek orangnya hadir datang tidak mengapa, ngaten nggih. Tidak mengapa, boleh. Oh, masya Allah. Calon kiai ini dan sesuatu itu mampu untuk dilakukan oleh yang kita minta pertolongan. Neng nek meminta kepada manusia sama manusia yang memang dia tidak mampu, bukan ranahnya, itu yang nggak boleh. Minta rezeki, minta jodoh, niku nggak boleh. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Wonten haditsipun Rasulullah SAW menyebatakan wa idzasta'anta fasta'in billah. Nek awakmu njaluk pertolongan, maka mintalah pertolongan kepada Allah. Nyuwunipun dumateng Allah Subhanahu wa taala dalam bab nyuwun napa kemawon. Mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, nggih. Kalau memang kemudian, nggih, bahkan sampai Nabi SAW niku ngajarkan dumateng kita. Nek serampat tali sandale awak iki ambak niku pedot putus, maka mintalah kepada siapa? Allah. Wa dalilul isti'adzah, wal istighatsah. Kemudian dalil isti'adzah. Isti'adzah niku napa? Meminta perlindungan. Allah sebatakan wonten surat Al-Falaq lan surat An-Nas, nek kita nyuwun perlindungan nggih nyuwun datang Allah. Minta perlindungan, minta kepada Allah. Supaya mboten napa setan mboten mangan demit orang dulit, minta perlindungannya kepada Allah.
dengan cara yang diajarkan oleh Allah. Karena kadang-kadang sebagian orang enten sing minta perlindungannya katanya minta kepada Allah, tapi kemudian dengan cara-cara yang tidak disyariatkan. Nggih, pakai jimat-jimat. Nggih, pakai apa? Jimat-jimat dudulan ben rada laris engko neng warunge dicanteli duren. Oh, duren. Barang ke jimat iki apa ya? Jimat niku barang siji dimat-mat ngoten. Nggih. Ben macam-macam enten niku. Nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate preso seorang sahabat niku ngagem gelang. Gelang saking benang niku. Nggih. Kemudian ditanglet dening Rasulullah, "Mas, iki kok awakmu nganggo gelang ini ben ngopo?" Sahabat tadi mengatakan, "Ben aku saya kuat." Ben aku saya kuat. Maka inzakha, kata Rasulullah, lepas buang saja. Karena itu tidak akan menambah kecuali kelemahan. Itu tidak akan menambah kecuali apa? Kelemahan. Terus kita berlindung kepada Allah dengan cara yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal isti'adzah, kemudian isti'adzah, ittastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum. Isti'adzah. Napa bentenipun isti'anah kali isti'adzah? Nek isti'anah niku adalah meminta kepada Allah untuk mendatangkan manfaat. Niku namanya isti'anah. Nek istighotsah niku nyuwun datang Allah dijauhkan dari malapetaka, ngaten. Dijauhkan dari bahaya. Terus istilahipun benten-benten. Nek isti'anah niku meminta untuk mendapatkan manfaat. Minta rezeki, minta jodoh malih, ngaten. Jodoh malih, Pak. Kemudian minta napa ngene? Pokoke halal ingkang niku namanya isti'anah. Nek istighotsah niku berlindung kepada Allah dari sesuatu atau meminta dijauhkan dari malapetaka. Makanya Allah Subhanahu wa taala nyebutaken teng Al-Qur'an surat Al-Anfal ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allah menggunakan dengan istilah istighotsah. Ittastaghitsuna rabbakum fastajaba lakum. Dan ingatlah ketika kamu beristighotsah kepada Tuhanmu, meminta perlindungan, meminta pertolongan, dijauhkan dari bahaya. Bahaya apa? Bahaya serangannya orang-orang kafir Quraisy wekdal semanten. Fastajaba lakum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala pun kabulkan permintaan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah sekalian hafizakumullah, kula kinten mekaten nggih dugi mriki napa ingkang saged kita aturaken wonten kesempatan enjang menika kirang langkungipun nyuwun pamunten wallahu taala bisawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukron jazakallah khair dumateng Ustaz Syarifun Al Faruq MPDI kang sampun ngaturaken tausiah injang menika.